W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Witaj, święta Boża Rodzicielko, Ty wydałeś na świat Króla, który włada niebem i ziemią na wieki wieków. Słowami tej antyfony rozpoczynamy mszę święto. Dzisiaj kończymy oktawę Bożego Narodzenia, a również dzisiaj rozpoczynamy nowy rok kalendarzowy. Rozpoczynamy go obchodząc uroczystość Matki Bożej, Rodzicielki. Z Maryją pragniemy rozpocząć ten nowy rok i prośmy dobrego Boga, aby ten rok był dla nas błogosławionym. Na początku Eucharystii przedstawmy Bogu intencje, z którymi przechodzimy przed ołtarz Pana. Ja tę ofiarę eucharystyczną pragnę celebrować w intencji dziękczynnej Panu Bogu za przeżyte 95 lat Leokadii i Jakubczyk, prosząc o dalsze Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej, zdrowie, miłość, pokój w sercu, mocną wiarę i potrzebne łaski dla niej i jej bliskich. Uznajmy przed Bogiem, że jesteśmy grzeszni, abyśmy z czystym sercem mogli złożyć najświętszą ofiarę. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Zmiłuj się nad nami, Panie. Chryste, zmiłuj się nad nami, Chryste, zmiłuj się nad nami, Chryste. Panie, zmiłuj się nad nami, Panie. Panie, zmiłuj się nad nami, Panie. In excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria. Тем благословимы Те, любимы Те, выславямы Те, деньги Ти складamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Król nieba, bo
Boże Ojcze Wszechmogący, Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Jezu Chryste, Jezu Chryste, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Nie Boże Baranku Boży, Ojca, grzechy świata, zmiłuj się nad nami, gładzi grzechy świata, przymaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, bowiem tylko Tyś jest święty, Tyś jest Pan. Jezu Chryste, z Duchem Świętym, chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Boże, Ty przez dziewicze macierzyństwo Najświętszej Maryi Panny obdarzyłeś ludzi łaską wiecznego zbawienia. Spraw, abyśmy doznawali orędownictwa tej, przez którą otrzymaliśmy Twojego Syna, dawcę życia wiecznego, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Księgi Liczb. Pan mówił do Mojżesza tymi słowami: Powiedz Aaronowi i jego synom, tak oto macie błogosławić synom Izraela. Powiedzcie im, niech Cię Pan błogosławi i strzeże. Niech Pan rozpromieni oblicze swe nad Tobą, niech Cię obdarzy swą łaską. Niech zwróci ku Tobie swoje oblicze i niech Cię obdarzy pokojem. Tak będą wzywać imienia mojego nad synami Izraela, a ja im będę błogosławił. Oto Słowo Boże. Bóg miłosierny, niech nam błogosławi. Miłosierny, niech nam Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów.
Niech się народи cieszy i weselю, że rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niechaj nam Bóg błogosławi, niech się go boją wszystkie krańce ziemi. Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, gdy nadeszła pełnia czasu, Bóg zesłał swojego Syna, zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem, aby wykupił tych, którzy podlegali prawu, abyśmy mogli otrzymać przybrane synowstwo. Na dowód tego, że jesteście synami, Bóg wysłał do serc naszych ducha Syna swego, który woła: Abba, Ojcze. A zatem nie jesteś już niewolnikiem, lecz synem. Jeżeli zaś synem, to i dziedzicem z woli Bożej. Oto Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Wielokrotnie przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii powodle Łuki. Chwała Tobie, Panie. У той час прийшли пастухи, спішаючися, і знайшли Марію і Юзефа і немовля, якое лежало у яслях, а коли убачили, розказали тое, що було обвещено їм про гэтае дзіцятка. І усе, хто чув, дивилися тому, що розказували їм пастухи. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва лоне. Гэта слова Пана. Więc mnie... Chwała Jezusowi, który sam mnie życie dał. Chwała temu, który pierwszy umiłował mnie. Jezus, tylko Jezus Panem jest. Ёсць такая легенда, што калі Адам і Ева зграшылі ў раі, то Бог засмучаны хадзіў садамі рая, апусціўшы вочы, і з часам ён пачаў заўважаць прыгожыя кветкі. І з гэтых кветак, сабраўшы, ён учыніў новага чалавека, менавіта Найсвяцейшую Марыю Панну Богородицу. Сёння
Падчас гэтай гаміліі першае, над чым хацеў бы засяродзіцца, гэта Багародзіца, Маці Божа, якая займае асаблівае месца ў нашых сэрцах і ў нашай веры. Яна прыклад для ўсіх нас, узор пакоры, любові і служэння. Багародзіца, якая прыняла на сябе вялікую адказнасць, калі прыняла ў сябе Сына Божага, паказвае нам, што вера – гэта не толькі словы, але і дзеянні. Яна была гатова падтрымаць святую волю Бога, нават калі гэта азначала вялікія выпрабаванні і цяжкасці. Яе так Богу – гэта прыклад таго, як мы павінны адказваць на заклік Божы ў нашым жыцці. Мы можам вучыцца ад Багародзіцы, як важна быць адкрытымі для Бога, як важна давяраць Яму ў любых сітуацыях. Яна была побач з Езусам у самым цяжкім і важным моманце, і гэта нагадвае нам, што наша вера павінна быць моцнай, нават калі навакольны свет здаецца непрадказальным. Багародзіца – гэта таксама сімвал кахання і спачування. Яна з'яўляецца маткай не толькі для Езуса, але і для ўсіх нас. Яна заўсёды слухае нашыя малітвы, падтрымлівае нас у цяжкія моманты і вядзе нас да яе Сына. Давайце ж у нашых малітвах звяртацца да Багародзіцы, шукаючы яе заступніцтва. Няхай яе прыклад служыць нам натхненнем у нашых справах, каб мы маглі жыць у любові, міласэрнасці, надзеі і веры. Другая рэч, на якую хацеў бы звярнуць вашу ўвагу, гэта тое, што сёння ўначы мы распачалі новы каляндарны год. Колькі гадоў нам засталося? Ніхто не ведае, акрамя Бога. Да аднаго маладога чалавека прыйшла смерць і кажа: «Вось ты у мяне першы па спіску, я сёння цябе забіраю». А ён трошкі схітрыць вырашыў і кажа: «Толькі давай перад гэтым пап'ем гарбаты». І ён зрабіў, і ў кубак для смерці падсыпаў снатворнае. Смерць заснула, выпіўшы гэтую гарбату, і ён з пачатку спіску сябе перанёс у канец. Пачакаў, смерць прачнулася, і смерць кажа яму: «Ты так добра прыняў мяне, мяне яшчэ ніхто так не прымаў. І сёння я зраблю для цябе добро. Спачатку спіску я цябе перанесу ў канец». Ой, наадварот, з канца перанесу ў пачатак. І смерць забрала яго. Наша жыццё зямное, яно часовае. Мы так створаны. Наша айчына, як неаднойчы казаў Езус, яна ёсць у небе. Мы павінны імкнуцца ўвысь. Ёсць такі факт у прыродзе. Адна з самых моцных птушак – гэта якая птушка? Арол. Адна з самых моцных птушак. І вось арлу на спіну каля шыі садзяцца вароны, і яны яго дзяўбуць, выдзёўбваюць гэтую шыю. Арол, ён моцны вельмі, але замест таго, каб скінуць гэтых варон, ён бярэ і ўздымаецца ўзвыш. І ён ляціць да той пары, пакуль у вароны не скончыцца кісларод. І тады варона адпадае і памірае. У нашым жыцці ёсць шмат людзей, якія перашкаджаюць нам уздымацца ўзвыш. Нашыя зайздроснікі, тыя, хто зласлове, тыя, хто крыўдзіцца, калі мы чынім нейкае добро, можа не адносна іх, а адносна іншых, і гэтак далей.
І наша задача, як гэты арол, устымацца увысь. Увысь, перадусім у веры, надзеі і любові. І на гэты год, як я зазначыў на пачатку імшы, просім, каб ён быў благаславёным, жадаю вам узрастання. Амин. Вызнаем и нашу вяру, вежа в едnego Бога, Отца Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzianych i niewidzianych, jedynego Pana Jezusa Chrystusa, Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, rodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i ze z Maryi Dziewicy stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Piłatem, został męczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i wstąpił do nieba, gdzie po prawicy Ojca. Sądzie żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbierał wielbienie i chwały, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Да Бога, які праз свайго Сына, народжанага з Марыі, стаў адным з нас, узнясём праз заступніцтва Багародзіцы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за пастыраў касцёла, каб даручаныя ім заданні выконвалі з верою і ахвярнасцю. Цябе просім. Молімся за наш народ, каб заступніцтва Божай Маці ахоўвала нас ад усяго злога і ўмацоўвала ў жыцці згодна з Євангеліем. Цябе просім. Молімся за ўсіх маці, каб іх ахвярную працу заўсёды цанілі і паважалі. Цябе просім. Молімся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку і суцяшэнне. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі Леакадзіі Якубчык, дзякуючы Богу за 95 год жыцця, просім аб далейшым Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, здароўі, патрэбных ласках для яе і яе блізкіх. Калісьці кардыналу Свёнтку на 95 гадоў пачалі спяваць 100 лят, і ён сказаў: ну вы жадныя людзі, 5 гадоў толькі мне пажадалі. Просім аб патрэбных ласках для Леакадзіі і яе блізкіх. Цябе просім. Молімся за нас тут сабраных, каб у нашых сем'ях панавала еднасць і згода. Цябе просім. Дзякуем Табе, Пане, за надзею, якую нам дае заступніцтва Святой Багародзіцы Марыі. Навучы нас браць прыклад з яе ў нашым штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага.
Módlcie się, aby moje i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Twoich na czest i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła. Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiego dobra i Ty je doprowadzasz do pełnego rozwoju. W uroczystość Świętej Bożej Rodzicielki dzięki Ci składamy za początek naszego zbawienia i prosimy, abyśmy z radością zebrali Jego owoce przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący Wieczny Boże, i abyśmy Ciebie wielbili, błogosławili i wysławiali, oddając cześć Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy. Ona za sprawą Ducha Świętego poczęła jednorodzonego Syna Twojego i zachowując chwałę dziewictwa wydała światu przedwieczną światłość, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przez Niego Twój majestat uwielbiają zastępy aniołów, którzy zawsze się radują w Twojej obecności. Prosimy, aby i nasze głosy przyłączyły się do nich, razem z nimi wołając. Święty, święty, Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, Hosanna w wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna w wysokości. Błogosławiony idzie w imię Pańskie. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym Najświętsza Maryja Dziewica wydała na świat Zbawiciela. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie. Oczekujemy Twojego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa.
Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej ulubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli stać się dziećmi Bożymi, dlatego pełni wdzięczności ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja. Tak i na ziemi naszego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, lecz nas zbaw od złego, od złego, od Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Jest królestwo Twoje na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom, pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Pokój nasz. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, który przydający mu przemowy i pomogę sobie życie wieczne. Panie Jezu Chryste, niech przyjęcie ciało i krew Twoje jest skutecznie leczenie duszy i ciała. Zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, grzechy świata.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja.
Утлімося. Боже, в урочистость Найсвятішої Марії, Панни, родительки Твоєго Сина і Матки Костьова, з радостю приєлись ми Найсвятіший сакрамент. Справ просimy, aby pomógł nam osiągnąć życie wieczne przez Chrystusa, Pana naszego. Panie Jezu, za wstawnictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawnictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady, proszę daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty samo przeznaczyłeś. Amen. Podczas homilii troszkę zaputał się z tym spiskiem śmierci, ale braty i siostry, ważna dumka, jaką zgubił. Nieważne, jakie my u spisku, ważne, jak my przeżywamy to życie, jak my żyjemy. Jest taka historia, anioł przyszedł do bogatego człowieka i pytał jego, скажи, a jak ty żyjesz? A on każe, no tak, błaho żywu, niewielmi. У сусіда 5 паверхоў дому, у мяне толькі 3, у другога суседа 10 машин, у мяне толькі 5. Ну, анёл пайшоў да беднага чалавека, дом развальваецца, голыя дзеці бегаюць, жонка ляжыць хворая, ён сам выпіўшы, і пытаецца, як ты жывеш? А ён кажа, дзякуй Богу, добра жыву. І вяртаецца анёл да Бога і кажа, я быў у багатага чалавека, і ён сказаў, што дрэнна жыве. А Бог адказвае, ён не ведае, што такое дрэнна жыць. Я яму пакажу, што такое дрэнна жыць. Анёл кажа, я быў у беднага чалавека, і ён кажа, што добра жыве. А Бог адказвае, ён не ведае, што такое добра жыць. Я яму пакажу, што такое добра жыць. Жадаю, браты і сёстры, вам у новым годзе, каб вы былі ўдзячныя Богу за гэтае жыццё і казалі заўсёды, Боже, добра жыву. А ён адкажа, маё любае дзіця, ты не ведаеш, што такое добра жыць. Я табе пакажу, што такое добра жыць. Для Леакадзі і Якубчык найсэрдачнейшыя пажаданні з аказіяй 95-годдзя. Няхай не буду жадаць 100 гадоў, бо гэта ўжо мала засталося, але значна больш за 100 жадаю, і няхай гэтыя гады жыцця будуць сапраўды добрыя. Дзякую за супольную малітву, прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.